Wb tab tom nyob East Beijing ntawm qhov chaw uas lawv tua dev thiab wb yuav mus noj mov pem lub tsev uas nyob sab tod. Zaum no wb yuav noj ib thooj nqaij tus teb lej. Suav yog cov neeg uas txawj muab lej tso hauv lawv cov xaum heev li. Ib qho uas lawv ntseeg uas yog hais tias noj teb lej nws yuav ua rau koj muaj zog. Kuv thiab kuv tus phooj ywg Pov Hwm wb noj cov no tas wb yuav mus ntiav hwv kawm pem txoj kev Belmont thiab Blackstone. It is going to be very nice. Lub ua tas yeej ntawm no lawv muaj teb lej uas ntau tshaj plaws li uas lawv muab ntawm cov tsiaj los dev, txhwv, mos lwj thiab nws muaj ntau ntau yam cov loj mus rau cov me thiab. Nws muaj twm tus ua teb lej thiab cov dev plab nyuj ntawm no thiab, thiab txog thaum kawg peb muaj thooj uas loj tshaj plaws. Tab ntawm koj lauj. Nees tus teb lej. Koj yuav noj kom tag a? No no, koj yuav nrog kuv noj thiab hos? Nrog kuv noj los? Kuv tis noj, kuv tis noj. Koom koj noj rab noov. Koj yuav noj thiab? Ha, ua li cas lawm? Rab uas yob nyob ntawm no mas nws tawv kawg nkaus li tiag. Kuv tsis paub hais tias seb kuv yuav noj puas tas, tab sis peb tsum li no. Tej zaum rab uas teb lej ntawm no xam maj ua rau Ron Jeremy khib thiab yog. Thoj! Nyob hauv Suav teb, yam uas yuav ua kom tus txiv neej yawg nws muaj zog thiab pw peb hmo los lub zog tsis txawj tag, lawv pom xeeb muab tsiaj cov uas siab thiab ntsws thiab uas cev nqaij daim tawv coj los ua tshuaj thiaj li ua yuav muaj zog. Tab sis qhov zoo tshaj plaws yog rab teb lej ntawm no. Nyob ntawm no yog twm lub noob qes thiab uas yog dev lub noob qes ntag. Kuv yuav ua ib lub burger, cia nws npau, cia nws npau, cia nws siab thiab muaj zog nrau. Koj sim saib seb puas muaj ib co cawv uas peb yuav haus thaum peb noj ua nees tus ua teb lej. Saib seb nws puas tau siav. Ua li. No, koj tsis noj kom tas. Nws xa rau kuv tshaiv tas li lawm ntag. Tias yog nws tsis npaum ntawd tiag. Nws ua, koj yeej paub tias nws tsw li cas mas nyias tsov tom. Nws zoo yam li yog ib thooj ua nqaij uas yog nqaij qaub. Kuv ho kuv tis noj rab qau. Tab sis koj ntxim noj qau ntag koj. Zaum no kuv tseem muab nyias twm nyias teb lej muab nws dip throat na. Koj paub li ntawd na? Kuv noj rau koj, kuv noj zaub. Yog lawm, tsis noj ntag, kuv mas noj mas. Tsis noj, muab kuv lub koob thaib dua. Tias kuv nyiam noj zaub xwb os. Nws tes qab kawg nkaus li yom. Yog cas yuav txaus dag luaj li. Lam hais xwb, kuv tab tom yuav ua ib lub blow job xwb yom. Nej tsis haus mas nej. Mister Mango tseem tab tom nqa lub doggy bag nrog nws thiab. Haus tsawg ntau peb mus nrhiav tshuaj noj xwb. Koj pom mob tau heev yom? Koj pom mob tau heev yom? Cia kuv pw thiab lauj. Sawv.